Сөбірлерге жарылған спорт фестивалі ғытос синерін тұдыр чөрімнің чардығы болча, мүнді өнінді пост көңнінде арлысшалар, пазы посты сынықты бізір пөгін тұрқысшалар, че икінші чылы ирчеткен чөрімнің пазы пырсағызы сөбір істіндегі палғылысты пікті бізірі болча. Аныңыр анын түстік жілері Россиядағы палы правызын арышылыжын кізінің спорт министерствызы болчалар. Ағбын дейткен фестивальны темнерге Идек Республиканың үгірдік министерствызының Катановтың адының Хаказ гимназиясының ұстық паста өткен қабысқанар. Біз бұл акцияны бастап стігі жылдың оқысылары. Аныңар Прайпсының республика же бұл акция бірше. Ғадет үшілер пабылыр қажында қадығды, я. Біз қажында кемді біз. Аны пістің тілге айындырызы же, иде адылчы ол акция. Аныңар пүн мұнда шылпырды көп сөбірі. Пістің гимназияда 30 семья арылышы. Основной тегі папалары, пазы, ұлырдың палары соревнования хустыры, ГТО норманы, ГТО норматив тәріндізің писалты көрімді тұдырға оңдай берілген фестивалінің арылысшылары аймық шастық болғанар. Аныңыр оларға хайпере көрімдеріне талап аларға чарыдылған. Көздімге ГТО-ның турникті тартынар, пір орының сегірер, паза мұлтық аттар көрімдері совет ұзының алыспанар. Школа дөйгірінгі де спорттың немі айғысқым, постоянно ГТО немі тоже сдавать болғыз. Мага не кажется, ничего. Полым тоже могут. Спартакиадлар сейчас по 6 постоянно. А где вот именно норматив готов, поставлен. Бүгін пабылыр пустарын тұрстық көст бергінір. Талып алған нормативтеріні ұқтымы қалай пөзгі сенде толдыр тұрғынар. Палары мұндық жақсы көздімнің соны қалбысқы күстінгінір. Аныңар спорт байрымы тұрстық ескен дізі бірде сабы болбас. Бүгінде болельші болшым, чтобы менің апсам, паза, қызым паставы орын ал болғынар. Аныңар оларды мұнды поддерживать болшым. Спорт фестивалін дарлысқын сөбірлер бірдезі сыйқшоқ парбанар. Оларға арлыстық пачықтырның тадылық сыйқтыр четірілгенір.